Nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaat napa suliakkiisoralugu ukiakkut 2001-imi illoqarfiit pingasut tassaasut Ittoqqortoormiit, Tasiilaq Nanortalimmilu kulturikkut pikkorissaajartortitani tallimani tikinneqarput. 2001-imi oktoberimiit decemberi ilanngullugu suliniut taaguuteqartinneqarpoq Tarrarsorit. Goddag. Uanga maavaam peqalaarsimavugut Tarrarsorit. Soorlu isiginnaarlutit uagut Tarrarsorimik. Taava videomi ilinniariartorsimavugut soorlu makkuanik tunngatilluartartuni. Taava aamma immikkut inuusuttuatta qavani aamma ilinniariarput soorlu uanga immikkut suliariarama taava taqqorniitsoortut. Pikkorissaajartortut sisamat nunatsinneersuupput ataaseq saamiulluni. Tassani siunertaavoq inuusuttut 14-iniit 21-nut ukiullit ilaatigut isiginnaartitsineq, qitinneq aammalu assiliineq atorlugit pikkorissartinneqassasut. Suliniummilu inuusuttut sammisassaqartinneqarnermikkut imminut qiviarsinnaanerat aqqutissiuunneqarpoq. Kiimnaqartuugai maani taqqarsiartortarnigu. Iluaqutaaqaaq inuusuttuaqqat aamma taama iluaqutaaqaaq Kaarujungaanni. Torraqutigaa avaqqullugit taamatut aallartikkami. Ila aamma massakkut pioreersut aalajangersimasumik ingerlagamik. Taakkulu taanna ingerlanera soorlu aaqqissuunneqarsimalluni soorlu ila qimuttuittut ingerlanera. Imatut saneqqutiinnarlugu pineqarsinnaanngitsumik ingerlareerami ila. Assut iluarpoq Tarrarsorit saneqqutiinnarlugu immikkoorluni ingerlagami. Ska vi bara pröva den bevägelsen? Ja. Bara den, runt och runt och runt och runt. Piorsarsimassutsikkut suliaqarneq. Tarnip kinaassutsip suliarinera atuarfimmi ulluinnarni atuarfimmi aallunneqavinnginnami. Taavalu aamma sunngiffeqarfimmi aamma periarfissaqarput taamatut ingerlatserusuttut, periarfissaqaratik namminneq aallartitsinngikkunik. Namminnerlu aallartitsissagunik nalornillutik. Projektet her som vi har jobba med de her ukene eller måneden her, så syns jeg hadde vært veldig fint også fått og gjort, eller gjort et sånt prosjekt i Sápmi. For det er absolutt noe som jeg tror ungdom får veldig mye ut av. Å få forskjellige kunstnere på besøk, og man kan velge hvilken kunstgren man vil jobbe med, og også det tverrfaglige, oppdage eller se hvordan kunstnere jobber sammen. Og så kunne se hva de sjøl kan, deres eget talent. Hvilken vei kan de gå, hvilke muligheter de har. Ok, prøv en gang til. Ja. En, to, tre. En, to, tre. Sunaluunniit suliaq isumassarsiaminngaanniit aallartittarpoq. Imaaliorniarpugut, imaaliorniarpugut. Kisianni suliap ingerlanerani soorlu uani aamma sulinitsinni maluginiarsimavarput, sulilluta aallartikkaangatta assigiinngitsut, soorlu assiliivik, assiliineq, aaqqitassarpassuit assigiinngitsut inissiortuleraangata. Taava tassani qanoq pissutsit ippiarneri malunniutilertarami. Tassuunakkut allaanerulaarpoq pissutigalugu uagut suliagut sinerissami imaluunniit ornitatsinni suliagut inuit taakku tikillugit, qanoq iliortitserusunnarput. Inuit taakkua kissaataat malillugu annerusumik ingerlakkatsigit. I forhold til alt arbeidet man har gjort i løpet av perioden her, så har man jo strekt seg over sin egen yrkesgrense, og det å være bak kamera og skulle ordne håret eller passe på sminken eller kostymen er rett og mange andre ting å passe på, så jeg har også lært utrolig mye. Det har jeg. Men så har jeg jo jobba med ungdommene sånn som jeg gjør med profesjonelle, at jeg krever at disiplin og at vi må bare jobbe knallhardt. Ukua naapinngutit, ukua naakukkusuunikka. Aamma attami imaattumaluani inami. Pimoorullugu imatut ilinniartitsisutut ingerlanngilagut. Kisiannili eqqumiitsuliortutut ingerlavugut, sulivugut. Taanna nutaaqqinnnaavoq. Inuit aamma amerlatigisut ingiaqatigiillutik, suleqatigiillutik pinerat. Uagut soorlu takkukkaangatta peqatitut, professionelitut pivagut. Periarfissillugit imatullu, imatullu pisinnaavusi. Massakkut taava qinersisarput. Taava oqarluni imatullu, imatullu periataarsinnaavutit, periarit. Taava periassapput. Katsuttaraara inuuneq ilisarineq ajuleraangat. Nanortalimmi inuusuttut illoqarfimminni inuit imminnut ilassisarnerat ilassisannginneralluunniit oqaluuserisimavaat. Tassanngaanniillu takutitassiaq ilassineq aallaaveqarpoq. Hej. Berit! Qatsuttaraara inuuneq ilisarineq ajuleraangakku. Inuunermi nuannersoq nuanniitsumik aqqusaarneqartaraangat. Ittoornillusoq ataqqinassusissaraluit piiartaraangakku. Hej. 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 Ja. Sumut? Taanna meeraqaaq. Inuusuttut ornitagut naligiisikkaangatsigit malugaara. Inuusuttut pisariaqartikkaat taamatut kaaminneqalaarlutik allaanerusunik periarfissanik sammisassanillu allaanerusunik neqeroorfigineqarnissartik pisariaqartikkaat. Ja. Kisianni aaqqinnaaq. Ja. Tigittarpaa. Qanoq? Tigittarpaa. Tigittarpaa. Suliarititatsinnut ilai inuusuppallaalaarput. Kisianni taama oqariarlunga aamma oqaatigissavara, taamaakkaluartoq inuusuppallaarnerisa iluaqutigivaa taakku misilittagaqalertussaagamikku. Taakkua ineriartornerminnut assorujussuaq qaffassaatigisussaavaat. Una ulimi angutaatimik taamatut pissuseqarput. Taamatut tunngaannarluni. Allamut. Taakku kisianni tassani peersillugu. Taakkua angutit akornanniitilluni. Taava angutaani nammineq takuaa. Ja. Angutaataata tikkuartoraa. Ja. Ja. Tikkuaraa tassa taanna arnaq amiilaarnartorujussuaq sunaaffa tassani, tassa imminut takulluni. Taava ila tunuasi atorniakornaa. Jeg har heller prøvd å få tak i deres åndelighet med å komme med tips om hvordan de kan finne sin åndelighet, og gjort også øvelser i form av meditasjon, som vi har gjort på de fleste steder. Og sånn som jeg kan se i løpet av denne tiden, så tror jeg at det har vært litt lettere med grønlandsk ungdom i forhold til samisk ungdom, og få den åndeligheten og åndelig kreativiteten ut enn det er med samisk ungdom. Og det tror jeg er fordi at misjonærene og kristendommen kom mye tidligere til Sameland enn til Grønland. Siunissami kissaatiginerpaavara kulturikkut uani eqqarsaatigaara isiginnaartitsineq nipilersorneq, taassumalu iluani sammisatta iluaniittut. Inerisarneqarnissaat sukumiinerusumik malersorneqassasut taakku soqutigisat, inuusuttut soqutigisaat. Malunnarami ukiuni kingullerni aamma tupinnanngitsumik timersornikkut aallussineq assut annertusoq illoqarfinni. Soorlu tikitagut amerlanerpaarpaat, imaluunniit tikitagut tamarmik uani pingasut timersortarfeqarput. Bordtennissorusukkuni, sorusukkuni takanna, sungiusarusukkuni takanna. Kisianni tikitatsinni tassani kulturikkut sungiusarfimmik peqanngilaq. Suulluunniit inuiaat ineriartortinneqarsinnaannginnami kulturikkut pisuussummik nukittoqutissaaniklu tunisimanngikkaanni. Ukiuni kingullerni sorpassuit eqqartorpagut, sanngeequterpassuagut. Aamma tassaniikkami inuttut illuatungaannaanik peroriartorsinnaanngilaat timersornikkut ila. Kisianni aamma anersaakkut ineriartortariaqarpugut. Vi må ha tre og tre. Tasiilami inuusuttut sungiusarnerminni suliarivaat ateqartoq ulertaarneq, kitaamiutoorlugu utersaarneq. Taannalu tunumiut oqaluttuatitoqaanit aallaaveqarpoq. Uanartili asanartili.